Al-haditsus tsalitsu, hadis yang ketiga. An Rakbin al-Misri, daripada Rakab al-Misri. An Rakbin al-Misri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman tawadha'a fi ghairi manqasatin. Tuba, untung besar. Ada arti tuba itu untung besar, untung ganal. Ada juga arti tuba itu sebagaimana dalam riwayat dikatakan tuba itu adalah nama pohon yang begitu besar dalam surga, sehingga seandainya ada orang yang berkendaraan hendak mengulilingi pohon tuban itu 100 tahun kada terputar lagi. 100 tahun hendak mengulilingi pohon tuba itu kada terputar lagi, daripada ganalnya pohon tuba itu. Andaknya di surga. Maka artinya tuba itu artinya surga. Jadi bila orang itu melihat tuba, berarti orangnya di dalam surga. Jadi artinya tuba surga. Nah, bisa juga artinya nih. Jadi ada ada salah kalau ikan nama arti tuba itu untung ganal, karena untung ganal itu adalah surga. Untung aja ada keberuntungan yang lebih daripada mendapatkan surganya Allah. Tuba, untung besar, liman, bagi orang, tawadhu'a, yang tawadhu', bi ghairi manqasatin, pada tiada mengurangi harga dirinya. Manqasah itu kurang harga diri. Tawadhu misalnya, tapi sampai mengurangi martabat harga diri, agama kada memberiakan juga. Misalnya ada tuan guru misalnya, jadi tuan guru tawadhu misalnya, jadi datang tamu orang biasa nih, lain perguruan lain, tamu orang biasa, lalu si tuan guru nih memalingkan sandal segan si tamu orang biasa tadi, itu lain tawadhu, lain itu mengurangi harkat, martabat, kemuliaan seorang guru. Jadi tawadhu itu jangan sampai manqasah, mengurangi harkat, martabat. Karena Nabi pun menyuruh anzilun nas manazilahum, tempatkan orang pada tempat masing-masing. Ada orang bilang misalnya seorang guru, lalu guru tuh lawan seorang tadi mencium-cium ke tangan, mencium-cium ke betis, dan sampai sandalnya dipalingakan, sandalnya itu lain tawadhu. Tuh guru tuh mengurangi martabat daripada harkat, martabat daripada seorang guru lah. Nengaran tawadhu itu apa? Di hati kada merasa diri mulia daripada orang. Nah, itu orang tawadhu itu bukan yang merendahkan diri, kada. Masuk nang manqasah juga mengurangi harkat martabat diri ketika dimuntong pada bungol. Aku nih bungol, aku nih kada pintar. Bukan itu tawadhu. Ada tawadhu itu di hati. Ketika kita dihina orang, kita kada sakit hati, kada tersinggung, itu tawadhu. Bukan kitanya nang bepada aku nih bungol lah, hina aku sih, padahal aku bungol kada bapak. Nah itu bukan itu tawadhu. Bepada bungol, bepada kada pintar, bukan itu tawadhu.
Jadi tawadhu merendahkan diri itu jangan sampai ke batas nang kita itu mengurangi harkat martabat diri kita seorang. Wa dhalla fi nafsihi, dan dia hina fi nafsihi, pada pandangan dirinya. Dia memandang dirinya itu hina, min ghairi mas'alatin, dari ketiadaan masalah meminta-minta. Hina aku, sembetih aku hina, lain itu. Nang disuruh agama itu menyuruh orang berdosa ngaranna, menyuruh orang gawe maksiat ngaranna. Untung ganal jua wa amfaka, orang yang amfaka menafkahkan, malan akan harta, jama'ahu yang telah dia himpun harta itu, bi ghairi maksiatin, pada ketiadaan maksiat. Jadi harta yang dikumpulkan itu datangnya bukan dari maksiat. Harta yang dikumpulkannya, dibelanjakannya, dinafkahakannya, disumbangakannya, diimpakakannya. Tapi harta yang dikumpulkan itu bukan datang dari maksiat. Amun datang dari korupsi, dari merampok, dari mencuntan, itu nang disedekahkan. Itu luput nito, memberi makan orang harta haram nito. Warahima, dan untung ganal jua orang rahima yang kasih sayang, ahladzulli, orang nang hina, wal maskanah, dan miskin. Orang ini ketujuh bergaul dengan orang-orang yang hina dalam status sosial lah, bukan hina dalam pandangan agama. Ada dalam status sosial hina karena inya miskin, karena inya fakir. Nah, kan dalam status keduniaan orang miskin, orang fakir tuh hina toh. Ada kayak orang sugih, pejabat. Jadi orang ini ketujuh, jadi orang ini menyayangi orang-orang yang hina dan orang-orang miskin. Wa khalafa, dan dia mempergauli ahlal fiqhi, orang nang alim, wal hikmah, dan bijaksana. Nya tujuh bakawan orang-orang alim, orang-orang bijak, ketujuh. Tuba, untung besar, liman taba kasbuhu, bagi orang yang baik usahanya, wasaluhat sariratuhu, dan bagus hatinya, wakarumat alaniyatuhu, dan mulia zahirnya. Hatinya bagus, mulia zahirnya. Nah, zahirnya mulia, hatinya dasar bagus inya. Kadada dendam, kadada dengki lawan orang. Dan zahirnya bagus, mulia zahirnya. Muntungnya kada pernah menyembati orang. Batis tahun tangannya ketujuh membantu orang. Wa azala anin nasi, dan dia azala menjauhkan, anin nasi, dari manusia, syarrahu, kejahatannya, kejahatan lidahnya, kejahatan perbuatannya, orang bujur-bujur terjauhkan.
nya kada pernah menggibah orang, mencaci maki orang, mencela orang, batisnya kada pernah meninjak orang, tangannya kada pernah memukul orang. Tuba liman amila bi'ilmihi, untung besar bagi orang yang mengamalkan dengan ilmunya. Wa anfaqal fadla min malihi, dan menafkahkan yang lebih dari hartanya. Wa amsakal fadla, dan dia menahan al fadla akan yang lebih min qaulihi, daripada ucapannya, daripada perkataannya. Jadi nang lebih dari harta dinafkahkan, disumbangakan, disedekahkan. Nang lebih daripada pamuntungan, ucapan-ucapan nang kadada manfaat, ucapan-ucapan nang kadada guna, itu labihan artinya toh ditahannya. Untung orang tuh inya berlebihan harta disumbangkannya, dan inya kada banyak pandir. Inya anak bepannya tuh bepandir nang bermanfaat aja, nang berguna aja, nang berpahala aja. Bah, itu orang surga jenabi, surga jenabi. Zakarahul Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah ta'ala fi kitab Targhib wa Tarhib. Wa qala, berkata Imam Mundhiri, rawahu Tabarani, meriwayatkan akan ini hadis Imam At-Tabarani. Al-hadithur rabi'u, hadis yang keempat, an Asma'a, daripada Asma binti Umais dan binti Umaisin radhiyallahu anha. Qalat, berkata Asma binti Umais, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku mendengar akan Rasulullah bersabda, bi'sal abdu, sejahat-jahat hamba. Abdun adalah hamba, bakhila yang pamalar, wakhtala dan sombong, wa nasiyal kabiral muta'al, wa nasiya, dan dia melupakan al kabira, akan Allah yang maha besar, al muta'al, yang maha tinggi. Bi'sal abdu, sejahat-jahat hamba. Abdun, yaitu seorang hamba, tajabbara, yang diktator. Tajabbara itu memaksakan kehendak, sementara berkuasa sakahendaknya. Wa'tada, dan melampau batas. Wa nasiyal jabbaral a'la, dan dia melupakan al jabbara, akan Allah yang maha memaksa, al a'la, yang maha tinggi. Nang berhak memaksakan kehendak tuh Allah Ta'ala aja, karena Allah tuh jabbar, maha memaksakan kehendak.
Ada hamba semantang berkuasa, merasa berkuasa, lalu hendak tajabbar, memaksakan kehendak juga, diktator bahasa wahine, jahat benar hamba tu. Bisal abdu, sejahat-jahat hamba, abdun seorang hamba, saha walaha, saha yang lupa, walaha dan lalai, wanasiyal maqabira wal bila, dan dia melupakan kuburan, wal bila dan kehancuran. Bisal abdu, sejahat-jahat hamba, abdun yaitu hamba, ata yang apa, sewenang-wenang, wa tagha dan sesat, wa nasyal mubtada dan melupakan mubtada, permulaan dari apa, dari air mani yang hina, wal muntaha dan kesudahan, yaitu bangkai yang hina. Akhirnya ini disombong dan sewenang-wenang, gara-garanya lupa permulaannya dari air yang hina, dan dia akan mati menjadi bangkai yang hina. Bisal abdu, sejahat-jahat hamba, abdun seorang hamba, yakhtalid dunya menuntut dunia, mencari dunia, biddin dengan agama, mencari dunia dengan agama. Kalau orang sekolah kedokteran hendak jadi doktor, nyaman sugih, ada apa-apa, karena ilmu kedokteran memang ilmu dunia. Ini sekolah ilmu matematika, nyaman jadi profesor matematika, nyaman jadi dosen bergaji larang, ada apa-apa, karena matematika hanya di dunia dan itu ilmu dunia. Tapi kalau orang menuntut ilmu agama dengan niat sekira mendapatkan dunia, nah itu tercela. Bisal abdu, sejahat-jahat hamba, abdun yaitu hamba, yakhtalid dina menuntut agama, bisyahawati dengan syahwat, menuntut agama, yakhtalitu yatlubu menuntut agama dengan syahwat. Kita nang orang pesantren nih, kita nih nang kita cari ilmu agama, kita kada patut hendak menjerumuskan diri kita ini dengan syahwat. Jadi makan hartan pesantren menuntut ilmu nang ini nih harus nang nyaman-nyaman. Apabila mujahadahnya, bila kada cucuk pamakan lawan seorang ambe, tercela nih tuh. Berenang-renang, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Tolak. Dan memang harus kerja itu ikam. Waktu pesantren tuh menuntut ilmu tuh jangan melulusakan syahwat tuh, jangan. Itu syahwat nang boleh lah, syahwat nang boleh. Apalagi syahwat nang haram. Hatan pesantren nih, guring harus di spring bed. Ada patut tuh, ada patut. Hatan di pesantren makan harus nang enak-enak ayam. Malan bujuran nih aku madahin tak ada pasna. Seharusnya itu, karena kita di pesantren ini untuk melatih diri, tapi bukan hendak menyakiti buah nikah, ada. Artinya diserahkan ke pengelola, jangan sesuai, wah kada nyaman ini, kada nyaman, akhirnya mencari keluar.
cari. Kalau kami bahari aku pernah memesan. Jadi ada nang kayak hintalu bedadar dah. Sebigi hintalu tuh orang be-6 tatak. Ayo ikan. Sebigi hintalu orang be-6. Ya apa ikan? Kayak apa itu makannya tatak di dadar hintalu bedadar. Tak orang be-6 sebigi. Tapi memang itu harus dijalanin itu. Ada orang-orang yang makan tuh hanya pakai uyah, makan sekolah tuh. Ada hendak mereka, ada hendak jadi beban kuitan, ada hendak berkisah-kisah lawan kuitan, karena kasihan kuitan. Jadi pikiran, anakku maras di pesantren ini. Itu masalah nang syahwat anu aja, syahwat nang boleh itu masalah makan nyaman, guring nyaman, itu syahwat nang boleh aja. Sudah tercela kalau kita nih sedang menuntut ilmu agama nih. Apalagi kalau syahwat nang haram, sangat tercela. Belajar menerima apa yang ada, disyukuri. Kalau iwak karing tuh untung sudah bahari itu kami itu. Iwak karing, bahkan iwak karing tuh apa? Dibanyui, diuyahi, ya sudah makan. Mun makan bau uyah tuh suah kok. Kehabisan duit, kehabisan iwak. Makan pakai uyah. Tapi aku ada berkisah lawan abah mama ada berkisah. Amun nang semantang seorang menuntut ilmu agama harus serba nyaman, sekira betah di pesantren ada jagaran sukses. Apalagi nang sudah mengancam kuitan udah hulu, ulah aku naik pesantren, keluarkan dulu HP, mbah. Ulun aku naik masuk pesantren, ulun aku naik pesantren, keluarkan HP, maka HP yang ada muka nang uyuh, HP nang larang repo 7. Wah. Amun sudah ikam alim, sudah jadi anu, jangankan 1007, 1008 kah, 9 kah, 10 kah, 1100 kah pun ada bapak. Ribu juang ngarannya ribu kah? Nah tahu-tahu di HP ada ribu lah. Hah? iPhone. Oh iPhone ya. Barat lagi tuh. Mun perasaanku HP ku dia harat benar sudah nah ya Allah. Napa haratnya ikam? Gam sekali buka aja nah gambar perguruan nang kurehing lawan dia kok. Nah itu. Nah bila aku membuka HP ku nih perguruan nang timbul mangurihingi. Bila nang ini pulang guru sakumpul pulang. Nah apa? Nah guru sakumpul gambar kuning. Nah guru kok ya mangurihingi pula. Menikam napa? Gambar perguruan no. Parai. Mana ada jangankan di hati ikam, di HP aja ada guru. Di hati aja di HP aja ada guru. Nang dia apa? Gambar cewek.
Ini di HP aja kadada nang apalagi di hati aku madahina. Di HP aja kadada apalagi di HP kadada apalagi di hati. Ya. Berarti HP ku ini larangnya apa? Peguruan ada. Nah, begitu buka HP aja kok langsung melihat gitu. Nah, ada senang lah hati. Aku wanian HP buhan nikam mana ada gambar guru saling buka HP, adalah guru ada. Mana HP ikam? Menang nah HP nang betuyuk nang di anu toh. Pak. Non perguruan tuh jauh, hendak mandak di hati itu jauh. Di HP aja. Bisal abdun Bisal abdu sejahat-jahat hamba abdun adalah hamba tama'un bermula tama' rakus yakuduhu ma'irit itu tama akan si hamba tama'un yakuduhu jadi mubtada bisal abdu sejahat-jahat hamba abdun yaitu seorang hamba tama'un yakuduhu bermula tama yakuduhu menuntun akan si hamba. Jadi kerakusannya itu nah menuntun inya ke hal-hal nang ada baik. Kenapa pejabat itu korupsi? Karena dituntun, diirit oleh rakusnya itu. Kenapa orang mencuntan? Karena rakusnya itu. Ada puas diberi kuitan duit 100.000, ada mayu belanja seminggunya belanja 50.000 sehari, lo mikirakan anak nang pun kawan diambil. Bisal abdu sejahat-jahat hamba, abdun yaitu hamba, hawa yudhilluhu hawa nafsu menyesatkan akan dia. Bisal abdu sejahat-jahat hamba, abdun yaitu hamba, raghabun yudhilluhu kegemaran, kecintaan, cinta raghabun cinta yudhilluhu yang menghinakan akan dia. Jadi hamba nang dihinakan raghab tu gemar atau cinta nang maulah inya hina. Kalau cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, cinta lawan paguruan tuh maulah kita mulia. Tapi kalau cinta lawan hal-hal duniawi, nah itu maulah kita hina. Nah sejahat-jahat hamba yang cintanya itu maulah inya hina, yudhilluhu menghinakan akan dia, menjadikan inya hina. Raghabun yudhilluhu cinta yang menghinakan akan dia. Gara-gara cinta lalu seorang santri wani melanggar peraturan. Akhirnya apa? Jadi hina kada? Jadi hina, diampihi, disursing macam-macam. Rawahu Tirmizi wa qala berkata Imam Tirmizi haditsun gharib. Ini hadisnya gharib. La na'rifuhu kami kada kenal ini hadis illa min hadzal wajhi kecuali pada ini rupa sanad. Walaisa isnaduhu bil qawi tidaklah sanadnya dengan kuat. Jadi masalah yang penting apa yang disabda, apa yang diajarkan oleh ini hadis mengandung pelajaran-pelajaran yang sangat berguna bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Al-haditsul khamis wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.